kmanek, domingu kmanek ba ita hotu ne'ebé mak asiste programa Haburas Vida Espirituál nian ida-ne'e. Iha domingu kmanek ida-ne'e, ha'u hakarak konvida maluk rona-na'in no haree-na'in sira hotu atu ita reflete hamutuk testu Evanjellu ne'ebé mak sei lee mai ita iha domingu komún ba dala 28 nian, 27 nian ida-ne'e. Evanjellu sei foti husi São Lucas, kapítulu 17, versíkulu 5 até versíkulu 10. Iha tempu ne'ebá, apóstolu sira hasa'e lia ba Jesus dehan: Halo boot ami-nia fiar. Na'i lia tun ba sira: Imi-nia fiar boot karik hanesan modo-musan ida, imi bele dehan ba ai-hun ne'e: Fokit ó an rasik hosi ne'e, bá kuda ó an iha tasi laran. Nia sei tuir tebes imi-nia haruka. Iha imi-nia leet sé mak iha atan ida servisu ba nia, fila rai e hein balada? Wainhira atan ne'e fila husi to'os mai, nia dehan ba atan: Ó mai lalais tuur iha meza? Nia la dehan uluk: Ó bá tein e ó bá hatais lalais atu serve meza. Wainhira ha'u han hafoin mak ó sei tuur bá han. Ema sé mak fó agradese ba nia atan, tan atan halo tuir nia hakaran? Nune'e mós imi, bainhira imi halo tiha buat hirak ne'e Na'i Maromak haruka imi halo, imi sei dehan: Tebes, ita atan folin-laek, ita halo de'it buat ne'ebé Na'i haruka halo. Maluk rona-na'in no haree-na'in mak ha'u hadomi iha Kristu. Testu ne'ebé mak ita foin rona, versíkulu ida ne'ebé mak interesante tebes mai ita iha momentu kmanek ida-ne'e mak pergunta hosi apóstolu ba Jesus: Na'i, haboot ami-nia fiar. Ita aprende hosi apóstolu sira. Sira ne'ebé mak moris iha esperiénsia tinan lubuk nia laran ho Jesus, sira sei presiza atu Na'i haboot sira-nia fiar. Títulu ida-ne'e dezafia mós ita sarani katólika iha mundu ohin loron ninian. Ita presiza husu ba Na'i, ita presiza husu ba Maromak atu hosi espasu ba espasu, hosi ita-nia tempu ba tempu, Maromak ne'ebé mak ita fiar haboot nafatin ita-nia fiar. Agora ita haree ba kestaun ne'ebé mak apóstolu sira foti hodi husu ba Jesus, atu Jesus bele haboot sira-nia fiar. Kestaun ida-ne'e mós sai kestaun ita-nian. Agora ita haree tanba saida mak situasaun ida-ne'e mosu. Ita ko'alia kona-ba fé, ka ita ko'alia kona-ba fiar, ne'e buat ida ne'ebé mak progresa ninia an hosi tempu ba tempu. Tanba saida mak nia progresa ninia an? Fé buat ne'ebé mak la'ós estatístiku. Maibé fé buat ne'ebé mak dinámiku, buat ne'ebé mak tenke progresa ninia an hosi ita-nia espasu da vida. Hahú hosi ita fiar ba Maromak, tenke lori ita ba iha komitmentu ida katak fora hosi Maromak, ita ne'e kbiit-laek, ita ne'e fraku. Fé mós ita presiza progresa, dezenvolve ita-nia an, atu hatudu mai ita katak presiza progresa ida-ne'e, atu ita bele rekoñese ita-nia an katak ita ne'e pesoa, ita ne'e umana ida ne'ebé mak nakonu ho limitasaun, ita ne'e frájil, ita ne'e la'o iha tempu ne'ebé mak Maromak oferta mai ita, atu ita moris iha tempu ne'ebé mak ho ninia sirkulasaun ne'ebé mak Maromak fó mai ita. Iha pontu seluk mós, ita ko'alia kona-ba kestaun fé ida-ne'e presiza progresa an, presiza dezenvolve an, tanba mundu ne'ebé mak ita moris, mundu ida ne'ebé mak ita hamriik sama ita-nia ain ba, mundu ida-ne'e lori kestoens barak ba iha ita-nia moris. Ita fila fali ba apóstolu sira ne'ebé mak husu ba Jesus, atu Jesus bele haboot sira-nia fiar. Na'i, haboot ami-nia fiar bá. Ita presiza mós hanesan ho apóstolu sira. Tanba ita haree ba ita-nia ezisténsia. Katak ita tenke konsiente katak tentasaun ne'e buat ida ne'ebé mak sempre eziste, buat ida ne'ebé mak sempre iha, wainhira ita rekoñese ita-nia ezisténsia nu'udar pesoa ida ne'ebé mak eziste iha universu ka eziste iha mundu ida-ne'e. Tentasaun sempre iha, wainhira ita sei la'o hakat ita-nia espasu iha mundu ida-ne'e. Tentasaun ne'e ita haree husi parte rua. Parte primeiru, tentasaun ne'e bele mai husi ita-nia an rasik. Ita-nia dezeju, ita-nia ego, tendénsia umana sira ne'ebé mak ita iha, ne'ebé mak ita labele kontrola, bele sai hanesan tentasaun ida ne'ebé mak tenta ita, halo ita monu ba pekadu, halo ita monu ba sala ida ne'ebé mak ho konsiente, ou tantu mós la konsiente, ita komete, ita halo tiha ona ida-ne'e. Tentasaun mós bele mai husi liur, ne'ebé mak ita-nia matan bele haree, ita-nia kakutak bele hanoin to'o ba iha ne'ebá. Tanba ita-nia dezeju, ita-nia tendénsia umana nian, ne'e buat ida ne'ebé mak bele iha posibilidade halo ita komete ka halo ita moris iha pekadu nia laran. Tanba ne'e mak ita presiza husu Maromak nia intervensaun, husu Maromak nia grasa, atu ho Maromak nia kbiit de'it mak nia bele haboot ita-nia fiar, atu nune'e ita forte hasoru tentasaun sira ne'ebé mak revela ninia an iha ita-nia esperiénsia moris loron-loron ninian. Apóstolu sira husu ba sira-nia Mestre Jesus atu haboot sira-nia fiar, atu sira mós iha disponibilidade atu bele fó perdaun ba ema seluk. Tanba saida mak kestaun ida-ne'e mosu? Atu bele fó perdaun ba ema seluk, atu bele fó perdua ba ema seluk, ne'e desizaun ka komitmentu ida ne'ebé mak la fasil hanesan ita ko'alia. Fó perdua tenke sai husi kompaixaun, sai husi amor, sai husi komitmentu domin ida ne'ebé mak halo ita rekoñese ita-nia an katak ita ne'e Maromak nian de'it. Entaun Maromak nia grasa ne'ebé mak ita garante ita-nia an ba, Maromak nia grasa ne'e bele disponibiliza ita atu bele fó perdaun ba ema seluk, atu bele fó perdua ba ema seluk. Tanba saida mak iha momentu ida-ne'e ha'u ko'alia kona-ba atu fó perdaun ne'e la'ós buat ida ne'ebé mak fasil. Ita imajina took, ema ne'ebé mak halo ita terus, halo ita susar, halo ita fuan moras, halo ita desesperadu, halo ita lakon esperansa, ita prontu atu fó perdua ba ema ne'e ka lae? Se ita sei para de'it ho ita-nia ego, ita-nia arrogánsia, ha'u garante katak ita sei la prontu atu fó perdua ida-ne'e. Tanba ne'e mak apóstolu sira, sira rekoñese sira-nia limitasaun katak sira moris iha tendénsia ego ida ne'ebé mak iha sira-nia an, entaun sira husu atu Maromak bele haboot sira-nia an, atu bele fó perdua ba ema seluk. Tanba Jesus hatete tiha ona ba nia apóstolu sira, la to'o ita fó perdua ema dala hitu, maibé dala 70 dala hitu. Katak fó perdaun ne'e sein limitasaun, nia la'ós kestaun númeru, maibé kestaun ita-nia disponibilidade atu fó perdua ba ema seluk. Pontu terseiru ne'ebé mak importante mós, apóstolu sira, tantu mós ita, ohin konvida ita hotu-hotu atu bá iha Jesus, hodi Jesus ida-ne'e bele haboot ita-nia fiar, tanba saida? Atu ita bele iha kbiit hasoru dezafiu ka hasoru obstákulu sira ne'ebé mak ita hasoru loron-loron iha ita-nia esperiénsia moris ninian. Ita sei rekoñese, ita sei konsiente katak ita nu'udar pesoa umana ida ne'ebé mak sei eziste iha moris ida-ne'e, ita sei hasoru esperiénsia oioin. Esperiénsia sira-ne'e bele esperiénsia ne'ebé mak lori ita ba haksolok, alegria, kontente. Esperiénsia mós bele lori ita ba kondisaun ida ne'ebé mak halo ita dezanima, halo ita sofre, halo ita terus, halo ita moras, halo ita moris iha kondisaun tristeza no sofrimentu nia laran. Entaun, atu ita bele iha kbiit hasoru realidade hirak-ne'e, ita presiza Maromak nia intervensaun atu nia bele haboot ita-nia fiar. Apóstolu sira-nia reflesaun hodi husu ba Jesus atu bele haboot sira-nia fiar mós sai reflesaun ba ita ida-idak iha momentu kmanek ida-ne'e. Katak iha mundu ohin loron ne'ebé mak nakonu ho ninia provas, nakonu ho ninia dezafiu, ita presiza Maromak nia tulun, ita presiza Maromak nia grasa. Wainhira Maromak haboot ona ita-nia fiar, Maromak haboot ona ita-nia fé ba Maromak, iha desizaun, problema, obstákulu, dezafiu, saida de'it mak ita hasoru iha ita-nia moris, ita sei fiar katak Maromak hamutuk ho ita. hamutuk ho Maromak, Maromak sei fó mai ita, ou lori mai ita resposta ida ne'ebé mak adekuadu liu. Resposta ida ne'ebé mak la'ós halo de'it ita haksolok iha mundu ida ohin loron ne'e, maibé resposta ida ne'ebé mak fó felisidade, fó alegria, fó kontente mós iha loron aban-bainrua Maromak nia hitan mai ninian. Tanba ne'e belun doben sira, iha domingu kmanek ida-ne'e, ha'u hakarak konvida ita dala ida tan atu ita tau ita-nia konfiansa tomak iha Maromak. Mai ita fó ita-nia tempu ba Maromak, atu hakmatek ho Maromak liuhusi ita-nia orasaun sira, liuhusi ita-nia orasaun sira. Ho Maromak nia prezensa, ho Maromak nia tulun iha ita-nia esperiénsia moris mak ita fiél, ita forte nafatin iha mundu ida ne'ebé mak fó mai ita esperiénsia oioin ne'ebé mak sei la sees hosi ita-nia matan. Ita reza atu Maromak haboot ita-nia fiar, ita reza atu Maromak mak hakbiit ita-nia moris iha rai ida-ne'e, tantu mós lori ita ba iha salvasaun ne'ebé mak iha de'it Maromak.